Una Kulusummi aana kiisami ilisarnaalaalu Qaqortuaq. Taava taanna Kulusuani taaneqartarsimavoq. Aamma uanga kisianni mersornerma nalaani Qaqortuugami aalaarmat taanerpaa. Taanna Qaqortuugami taaneqartarpoq. Tassa Kulusuup taanna nuimasortaa. Tasiilap nunaqarfiisa ilaat Kulusuk tikillugu inuit inussiarnersuupput. Akutaalluni qallunaarsarfigitinneq imaaginnavippoq. Nunaqarfiup ungasinngisaani tassa kilometerimik ungasissuseqartumi ippoq timmisartoqarfik. Tamanna nunaqarfimmut sunniuteqarnera maluginiagassaanngitsuunngilaq. Nunannguami tassani qeqertami anginngitsumiittumi qanga Ammassallip eqqaani piniarfittut aalisarfittullu periarfissagissimanera pissutigalugu inoqarnerpaajusimavoq. 1930-mi 165-inik innuttaqarluni Tasiilami 112-uullutik. Maanna nunaqarfik 315-it missaanik innuttaqarpoq, sulilu innuttakkiartortutut oqaatigineqarluni. Kulusummut tikitsiareerluta meeqqat atualersut naammattoorpagut. Aajuna Maren Knudsen assuaqaluni anaananilu atuarfimmukartut. Tamatta alivartuulisi alivalerpia tattaau, alivarpiusoq nalinginnaasoq. Alivartuulisi alivarnilinnik naammatsiginikkit, naammatsilerinikki soraarumerimaarput tamaani alivarpimmi. Peqquliittugu alivartuuliu angini kollegiamut natsiilitaarnikuuarput tamaani alivartalernikuupput. Ja. Så skal jeg bede Claudia Kilimi at give. Tikittuaqi. Uanga pitsauli. Og Marian Ulriksen. Ja. Tikittuaqi. Justine Dugula. Justine Dugula. Ja. Tikittuaqi. Goddag. Goddag. Og Maren Knudsen. Tikittuaqi. Og Uwe, Uwe, Uwe. Valur Johansson. Ja, velkommen. Velkommen. Atuaqatigiit islandermiuarartaqarlutik aallartipput. Ataguli inissaminnukartut malinnaavigilaariartigit. Seeqarput, kappeqarput, kaangeqarput, kaangeqarput, taqqavani. Hvor vi i dag tager hul på et nyt skoleår. De grønlandske børn, de er nu så yndige med deres fine dragter. Byder vi velkommen til alle de nye elever. Her i skolen skal I både lære at læse og skrive, og I skal også lære at regne på dansk. Uttut tamaasa arfineq-pingasut alivaartortassalugu. Neritsilaasiartassagusi. Ai, anaana salaalasooqarpiitsavatsi neritsilaasiartaqqaatsigisi. Kiittarmingaasiaataanni ilalerimaartugut. Ilusilerinermi. Oqaluttuarisaanermi ineriartornermi Kingorna angajoqqaat ilaqutaasullu kaffillerput. Atualertoortut ilaannut kaffisoriaqqutikkatta kalaaliminertoqqaarpugut. Aammakkulu kalaalimernit. Kisiarpataaginnarpoq. Uttaarfiuteqqammakippuga. Suliassaqariaama suli. Kalaaliminernik kimeqarluartunik nerereerluta kissartunik najoqqaasut iserpagut. Mittarfeqarfik nunaqarfimmut qaninnera nunaqarfimmut sunniutai maluginiagassaanngitsuunngillat. Nunaqarfik aasaanerani sapaatip akunneranut arlaleriarluni takornarianik tikinneqartarpoq. Tassa taakkua Islandimiut maanimiuni takornariani aningaasarsiornikkut iluaqutaasutut nalilersinnaavarput maannakkut aningaasarsiorneq aalisarnikkut unilluuqqaraluartoq kisianni takornariat annertusiartorput aningaasarsiutitut atorluarneqarnerat. Kisianni taamaakkaluartoq soorunami suli annertunerusariaqarpoq takornarianik atortuaasinnaanerput. Taama suleqatigiinneq immitsinnut qanimut ilisariaqatigiinnerput taakkua ingammik overfilterii Islandimiut taakkua ulluinnarlugit ilisarisimaneruagut aasat tamaat takkuttartuummata. Nunat allaneersut takornarianik angallassisartut tikittuartarput. Taamaattumik nunaqarfimmi aqutsisup kalaallit outfitterit amerlanerulernissaat kissaatiginartippaa. Uanga neriuutigisarpara takornariani maannakkut aalisarnerup tullersortitut ingammik takornariaqarnuni tamakkerlugu tullersortitut aningaasarsiutigineqarsinnaanera siunnerfigineqarnikuuvoq. Aamma tamanna nalunngilarput misiginikuuarput aningaasarsiutigineqarsinnaanera nammineq misilinnikuuarput iluaqutaasoq. Taamaattoq suli ilisimasallit piumasarineqartut tunngavigalugu annertunerusariaqartutut kissaatigisariaqarpagut immitsinnut ikioqatigiilluta ikorfartoqatigiilluta annertusaanik tassaniikkut aallartisariaqarpoq. Geo Uuttuaq inuusuttuullunili aasaanerani takornarianik angallassisarpoq. Ukiakkulli takornariaarukkaangat piniartutut inuussutissarsiuteqartarluni. Tamannali killeqarsinnaasarpoq. Uttumikkut piniagassat tammaartuinnarput. Uanga inuusuttuaraanninninngaanniit nalilissagakku. Aamma Uliivi akitsuartornissaagaluami uttumikkut akigitsiartuinnarpaagaluartoq. Qujanartumik uanga nuliara suli peqarpoq taava. Oqaannarsinnaavunga piniartuunagu kaattuagami aattulinngaluarpugut tapertalu ersarsimavunga. Taava imaappoq soorlu illit inuussutissarsiutinni annertunerpaat tassa takornarianinngaanneersuuvoq. Taamaakkaluartoq takornarianik angallassisarneq piniarnermik aalisarnermillu taperlugu inuussutissarsiutiginissaa kajuminnarnerpaatut isigaa. Takornarianik angallassigaangami qanormita paaseqatigiittarpat? Sapinngisamik uuttortula soorlu oqaatsini annertukkaaverujussuarmik pikkumik peqanngilara. Kisianni takornarissatut uagutsinnut pikkumik piuarput avaliut soorlu tilartaatsulaliinniartaani iliuuseqarnertigit paaseqaligiittuartarpugut ajornartorsiuleranngitsumik. Qujanartumik naammattuisarpiuk suliffinnut atatillugu? Qujanartarpoq ilaat. oqaluttuassattuunni imaattoq sakkortulaarpoq quianarpattaarneranni. Nunaqarfik pisullugu ilimananngilluinnartut aqqusinermi naapitassaasarput. Aajuku immaqa muslimiusut oqaluffinnguaq saneqqukkaat. Isigalugit eqqumiiginarsinnaavoq ima allaat eqqarsaqqiaannarluni immaqaakku kukkullutik maanga pisimasut. Kulusuk takornariaqarfiusoq aamma takornarianut inngernermik takutitsivigilluartarpaat. Tamalaaluartugu imaanittaaqqaartulummitsinnaanngitsoq. Nertortuagai pivai qaaginnguartua, imaani kaliigitsi, kaliigitsi. Anaatigut kattiliarpara qaaginnguartua tunuani qasuerserniatsagami qaartulu. Qasinertuaimmi. Antakuitsi nuannisartitsilaavissorunarpoq. Ila kisianni soorlu isiginnaartuisa paasingaarnavianngikkaat suna pineqarnersoq. Assit oqaluttuartilaariartigit. Nakkaajaami asiinagu saqqeersumanngitsoq. Thorvald Mikaelsen illumi silataani kiinarpaliassaminik qisulerisoq naammattoorlugu aperaarput kiinarpat siornatigut qanoq atorneqartarsimanersut. Itti alaasiakkaani peqartartarput taamaattini. Tatta. Ja utia oqaaliuara unnukkut niilangaartili. Taava oqalualaassat aatartarput. Taamani ingattami seqeq takaaniinnera nalaani. Tatta ukiinnaalisartugut taakkua ileqqiineqarami. Ukiinnaatiilumi tuermanartugut atorneqarniassammat inni. Taava taamaattut nammineq aatartikkaangami taaminna unnukkut eqqissimaalertuli. Taava mersortit uagut akornulinngortarpugut. Akornulilertarsimavaali. Soorunami sumiliinni taamaattarsimavoq. Taava akornulilersimagaanni oqarpiissuaasi tusarnaarniaritsi. Soorunami kajiminnartortugut taava nippaqqittarsimavugut. Taava taamaattumik alisilarput. Tatersilitila. Taava taamaartula, taava piumasaqalaaqarangisat naammassilerparput. Qanga oqaluasaartarneq oqaluttuartaaneq ersinartulikkersaarnerlu siunertaqartup Thorvald Mikaelsenip unnerpaa. Nammineq aataqqiiata oqaluttuaa suli oqaluttuareqqittarpaat. Taava taamanikkut taanna aataqqiilinga aatsaat aamma malugilaqartuni mannginniiniartunili piniagassaqarsimanngilaq. Taava neriussimapput ukiariarpat piniagassaqalissata. Kisianni sunaarpa aamma mannginnermi piniagassaqarsimannginnami aamma ukioqqimma aamma piniagassaqarsimanngilaq. Taava taamaartili taava perteqarneq aatartissimavoq. Taava taamanikkut taava perteqarnermi nalaatsilertuli nammineq sapilersimattuni nukutaanganernermi. Taava eqqaalersimavaa ukiaq maanna igalaap saavani silalaata tungaani. Tamanna qarmaq ittoq attattugu qimmilineqarsimasoq. Taava taanna eqqaasimavaa uttortusuusartaaruu. Uttoq tatsilerseqeqqammu aatarnermi. Taava taanna eqqaatigu taava attassunnguaq nuinnaarsaartugu. Soorunami nuimmat qangartorneqarsimanngilaq ilineqarmat qanormi nuinneqarsinnaannginnami. Taava suttami nuiartugut taava eqqaavaa iloqulaat tatsisunnguaq niilatsami. Soorunami niangianngikini taava toqulussanngorami nukutaarartuinnarami. Taava taanna kiisimaartugu peersinnguaq qanormi nukaartugu mikinaarnagit. Tatta niilarpummi apuuttuarniassammat. Timmimi iluaquliissattugu. Taava taanna iluamik oqulunnagit taava isimavaa. Soorunami soorlu ertaakkaajuttugut soorlu iliittugut niilarpiaaneq ertaleq. Taava niilarpiaaneq tikippoq. Taava tikinnera paqaleeqqissartugu taava qaqartanngiit soorlu kipeqattaartut. Sunaarpa suunermi qangali avaalersoq. Tatta taakkua qimmiloqulaat tippatit. Taava niilarpiaaneq anngiliinnartoq. Taava suunermi sapalersimavaa. Taava taanna isimajaami aappasaani kiiseqqippoq aamma taamani. Qanormi nukaartugu. Taava taannagit peeqqippaa. Paasivaagit oqummertugu. Qanormi iluani piseqqittugu. Isumaqartugu suli eeqqissattugu taanna. Kisianni nalivaa iinertugu ungiarnertugu. Sunaarpa suunermi avaarnermi toqumut. Taava sianiiginnaarsimagaa. Taava nalilerpaagit inuunertuni toqunertuni. Aatsaat sivissortoq uppa uttut marlunngortut aatsaanngi silattoqqippoq. Piiaraa iliilani iliiqqalertugu taamaaginnaarsimalik qaqartut. Taava taamaartuni toqungajakkaluartuni taava attami neeqqinnani paasivaagit ajunngitsuulertuni taamanikkut taanna niisimagami. Taava taamanikkut sapalerpissaagaluami silamut. Taava iluaquliuaagit uttunik kiitserneq. Kinguaariinni oqaluttuat kinaassutsiminut pingaaruteqartut oqaluttuartup oqaatigaa. Imaakkami oqaluttuaq oqaluttuanngorsinnaanngilaq ukiorpassuugaanngunngippata. Aatsaat ukiorpassuugaat qaangiikkaangata aatsaat oqaluttuanngortarpoq. Taamaattoq nalorninartarput unartaa. Soorlu uanga tamatta oqalualaarpunga. Taava taamanikkut taakkua oqaaliisimalaat soorlu aalaqimma. Attanngartut oqaaliisimagaangakku taava taassuma uppernarniigaluaq, uppiinnarsinnaaniigaluaq, taava piiapiissavara. Taava tusarniinnartuni kernamut oqaaleeqqissanikku imaattumik. Taamaattoq tamakkununnga soquliilaartiitsuni. Una oqaaseq sapinngisamik taanna alertornartariaqarpoq. Kingornutat ajoquleqanngitsumik kinguaariinni ertaqqissappat. Oqaluttuat kisitsisinni oqalualaat nutaami ilaartortugut oqaatsini. Taava taanna aserorterneqartarpoq kinguaariinni. Meeqqat atuarfianni atuartut ilusilersuinermik atuartinneqartut alakkarterpagut. Meeqqat takornariaqarfimmi peroriartortut siunissami namminneq sanaaminnik takornarianut tuniniaasalernissaminnut periarfissaqarluarsinnaapput suliaami aamma alutornarluinnarmata. Massa ilaat tiguartivillutik ulapputtut. Suliorpit una? Matiu. Matiu. Nalinarpa? Mika. Siornatigut taamaattuliorpit? Mika. Sukkasoorujussuarmik sulivutit. Ilikkareerakku. Anne-Marie, suliorpit una? Sulitaanngilaq, kisianni aaqqitiilutipput taanna aaqqitiillugu. Sanallutit taamatut nuannariviuk? Aamma suliortarnikuuit? Mertivilerpunga. Aamma sanalerpunga. Suna nuannarinerpaaviuk? Mertinneq. Jens Ole, suliorpit una? Attapalaavarpunga. Assiliaatissaq? Qanga aallartippiuk? Uppa martsimi. Qanoq suliaralugu? Kaaviinnarpoq. Maani sanalullutit suna nuannarinerpaaviuk suliaralugu? Taanna. 1960-ikkunni aalisagaqarluarmat suliffissaqarlunilu pimmat nunaqarfik 500 missaannik innuttaqarsimasoq maanna innuttanikkiartoqqilernera nunaqarfimmi aqutsisup siunissamut neriulluarnartoqartippaa. Saarulliit takkuteqqinnissaat taanna qilanaariara. Siunissaq qaamasutut tassiinnakkat aningaasarsiortutut piniartut aalisartutut inuussutissarsiutillit siunissami siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu taakku isumattuartarput takkunnissaat. Taamaalillutik siunissaq qaamasutut takorloorpara aamma nunaqarfik ineriartoqqinnera maannakkut sanaartornikka aallarteruttorfigineqaqqinnera eqqarsaatigalugu tassa siunissaq qaamasutut takorloorpara ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu. Aamma meeqqat amerliartorput suli qujanartumik. Meerartagut.